Çölmekçilik sergisinin unikallıı onda, ani hepsi yaratmalar körpä ustaların ellerinnän yapılı. Ekspoziţiyada 15 uşaan 200 yaratması gösterili. Hepsi onnar zanaat evindä Beşalma küüyündä çölmekçilää üürenerlär. Büün bän getirdim mumçaasın için kaplar. Gözäl, sarı çamurdan yapılı, glazuryan örtülü. Giderim krujoka bir yıl. Da bän getirdim çanak hem evi. Bän getirdim te bölä bir iş, biri koyêrsın mumcuuzı, da sansın edi ısıdêr kendi başçaları. Bän pek küçük yıllardan beenärdim naşey yapmaa çamurdan, plastilindän. Ekspoziţiyada çölmeklär, garafalar, dekor skulpturaları. Herbir yaratma unikal hem uşaan yaradıcılık bakışını açıklêêr. Çoyu keramika tertipleri tradiţional tehnikalarda yapılı. Onnar da formalarınnan, renklerinnän ayırılêrlar. Var çölmeklär, çanaklar, var neysä gözäl işlär, angısını onnar beendilär, onnar getirdilär bura. Saa ol isteeriz sölemää Turetskiy biblioteka direktoruna, ani yardım oldular bu sergi yapmaa. Aldılar bizä glazur. Biz glazurlarlan şindi boyadık o keramikayı, ileri bizdä yoktu. Da şindi bizim keramika oldu eni bir taraftan gözelliktän, kırmızı da var, maavi dä var, biyaz da var. Uşaklar pek bu günü beklärdilär, ani gelmää da göstermää kendi işlerini. Hem dä biz burada şey yakışık taa satalım da onun işlerini, angısı onnar pek umutta, ani onun işlerini göreceklär da isteyeceklär satın almaa. Kurslar çölmekçilik zanaatında geçän yıl Komradın Kemal Atatürk adına bibliotekasında geçirildilär. Onnarı finanslêêrlar türk kulturasını ilerledän Yunus Emre institutu. Bu yıl kurslar Beşalmanın zanaat evindä uşaklara deyni geçirildilär. Bu gözäl sergiyi hazırladı o üürencilär, angılar gezdilär bu kurslara. Biz çok mutluyuz, ani Yunus Emre institutu verdi bölä bir kolaylık bizim gençlerimizä. O kolaylık hem yardımcı oldular almaa bütün boya, sarı çamur, ne lääzım uşaklara deyni bütün materialları. Hem dä yardımcı, ani üürenciyä dä, üürediciyä dä. Çölmekçilik sergisi bibliotekada iki aftanın içindä çalışacek. Svetlana Dimitroglu, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.